Ian culvert, Kentaparani culvert nibo ia bi·aha. Rama re·na namjajok. Ua CC road. Da·o nibo ia MRGS-ni culvert ong·achim. Ia gitan bang·a manderang skul bi·sa sala, bajaran an·tia, sao ding·o ia gitan hospitalchi re·achim. Indiba nibo da·o ia mamangan dongjajok. Ua nibo dake bi·prusrangaha. Nibo ia bike-naba chakmanjaha ua bi·aha. Nibo ia uno ia gita chi su·a. Nibo. Uni gimin na·simang ian Tikrikilla area block-de Dadenggre block aka. Uan NRGS-ni, MRGS-ni culvert ka·achim. 2016-17-ni culvert ong·achim. Bang·e ru·utkujachim. Da·on ia bi·angaijok. Maina ino foundation-rang chu·ongjaha. Foundation chu·ongjani gimin ua gropangaijok. Bi·groangaijok. Ua nibo, ua gitan ramachim. Bang·a manderang ia gitan skul bi·sarang sala bajaran an·tia. Aro ia nibo, ia gitan re·achim rama re·na namjaha. Uano UP skul, ino iarango skul re·bagiparang bi·sarang donga. Uno exam ong·enga. Da·o ini ja·mano ia knal ba sotni guarantee dongjaha. Ia maiba dake bi·gro nanga ong·ode namen dal·begipa, namgijagipa ong·aignok. Uni gimin ia chiringko Dibru chiring minga. Niatbo Dibru chiring. Uan Kentapara song. Iarangsan da·salni video-de, na·simang sakantiko nikchike nisoanina na·simangko mitela. Ua nibo na·simangni video-ko nichenggipa gitalgipa ong·ode na·simang like, share ka·atna, subscribe ka·atna gualpanabe gital gital notification-ko man·soe na·simang video-ko nisona gita man·gen. Ia Dibru, de sakantikon mitela.